Debsena, nwng posuraini yasi rai rwma bagwi nwng tai chips rok ma chaya. Pa, aswk bai dang tei chips ma chaliya. Norok kubui kok saimaya swkang ano kisa phano ta hwndi. Haya khe norokni bo yasi rai rwbaino. Tamo hwn? Nono kha da Wakhirai, nwng bai phano se tokra rwi kok sao. O bwrwi ekdum soitan se. Debsena, ani oro nini tomung rok wnglak. Nwng kok sana khe kaham khe kok sadi. Pa, ano khe hamya mang sao na, tongra di. Tokhi bali phagi tong. Debsena, nwng belai lai kok saka. Ringdi samno ringnai. Bono phaikhe chakhi song chano. Hei Tokhi bali, nini bihik samung sitra khaiman nwng saijaman. Ani bihik tamo samung sitra khaikhe ba? Nini bihik posoraini yasi rai rwphu. Hei posorai sai khwnarala. Da Wakhirai, ang lama himwi tongphuru masa borok phaiwi ano sikya kami biyango hwnwi singo. Aphuru Debsena bo himwi tongo hwnkhe ba, ayang side o se kwlai hwnkhe sikya kami. Omo se Debsena yang siring siring phai yasi tani rwphaio ani. Chalak, ekdum chalak kok sao bo. Hwnkhe nwng sala ha tamo wng? Ang kuri kuri chawi lama him tongphuru bo ani kuri kuri khogwi tlang thango. Omo se bo buphang kinaro huijagwi chai tongturu. Aphuru ang thangwi bini yasi tani rwkha ta. Amtwi chaya kwlaio. Kuri kuri khoknai rokno yasi tanma chaya kwlaio. Tanna hwnkhe omo se tanni. Bini totra. Ei Thakur, nwng khoni chaya da?